Пу наада хакас тілін ӱгреніп алған пасха тілліг кізілер аразында республика синінде марығ ирткен. Аймах тоғыстарда тоғынчатхан тоғыс кізі тӧрт кӧрімҷе пілістерін, чайаачы устарын кӧзіткеннер. Оларның санында тӧрт алтай, ӱс орыс, пір тыва паза пір финн полғаннар. Чоохтирға кирек, марығ Хакасияның национальнай паза территориальнай политика министерствозы сылтаанда республика синінде хакас тілін хайраллиры паза тилідері программа алылған соонаң чарлалған. Республика устағ пастаа анаң чарасхан паза ағаа ӧнетін ахча позыдылған. Арға мӧрейнің тӧстегҷізі, национальнай паза территориальнай политика министрінің орынҷызы Юрий Чертыков полча. Хайдаң пындағ сағыс килген? Мағаа тее ниме, филология наукаларының докторы Мария Дмитриевна Чертыкова мағаа тіпче ниме: Бурятияда мындағ марығ иртірчелер. Анаң че буряттар че кӧр, хайди пасха чон бурят тілінең чоохтасча, ӱйет пос тілін ӱгрен сыхчалар. Анаң сағыс салған, ноға Хакасияда итпеске андағ нимені. Аннаңар піс андағ марығ тӧстеп салғабыс, положение салғабыс, ниме, пӱӱн пастағы марығ ирт парды. Марығ араласчылары чоныбыстың культуразын, кибір-чозахтарын чахсы пілерге, тилідерге харасчатханнарын матлама кӧзіткеннер. Олаңай тоғыс кӱнінде ирткеннеңер кӧрігҷілер асхынах полғаннар. Че андағ даа полза, марығласчатханнарға хабазып, кӧңнілерін кӧдірерге, ағырарға туған-чағыннары, арғыстары ӧнетін килгеннер. Пу конкурсха мин килгем кӧріп аларға. Аят Канысов, піс мында араланча. Піс анаң хада ӱгренчебіс, пір колледжте, музыкальный колледжте ӱгренчебіс. Вот. Ну, мағаа кӧңніме кірген, уғаа хынығ піди истіп аларға, кӧріп аларға, хайди пасха чирінең кізілер пос тілін, пістің тадар тілінең чоохтасчалар. Полған на марығ араласчызы чиңісті холға кирерге кӱстенген. Чӱрексініп, алҷаастардай турғаннар. Хазыр харбазығ апарғаннар. Хатығ чухан чиңісті холға кирерге. Марығ салтарларынаңар чооға парза, улуғ ӧрініске прай араласчыларға 14 000 ахчалығ сыйых пирілген. Иң артыхтарның санында адалғаннар финн Владимир Эйнович Ханинен, ол ӱзінҷі орында пол парған. Ікінҷі орында алтай оолғы, Ағбан чуртағҷызы Анатолий Арсентьевич Быдышев, пастағы орында ідӧк алтай оолғы, Хакасияның чон артизі Артур Викторович Марлужоков. Аймах тілліг оол-хыстар чоныбыстың кибір-чозахтарын пілерге, хакас тілін ӱгренерге кӱстенчеткеннері пос тілін пілбинчеткен чииттерібіске чахсы кӧзідім поларлар.